Ini obat batuk aku ya, Bes. Sebenarnya kalau ada tuh yang lebih bagus pakai jeruk nipis. Cuman nggak ada, jadi aku pakai lemon aja, nggak apa-apa. Dibakar sampai luarnya hitam-hitam, jadi nanti diambil airnya ya. Diambil airnya, terus pakai air hangat, dikasih madu. Atau yang lebih bagus, lebih cepat dulu ya, aku pernah itu pakai kecap manis. Jadi air lemon ini yang habis dibakar sama kecap gitu, itu aja diminum ya tiap pagi sama malam.